Ih hnoi 9 hlaax 15, nyim yienh hnyangx. Janx nyei 10 hlaax, saeng-10 wuov hnoi, 2022 hnyangx, yie Dauv Singx sai-diex yiem Iu-Mienh Fuc-Njaang Miuc aengx gorngv deix naaiv gorngv fatv nyei jauv. Ih zanc gorngv norm waac naaiv, 15 wuov norm waac yiem YouTube wuov oc. Yie gorngv duqv mbu'ziex hietv jienv Facebook mingh aqv. Liuz bieqc wuov YouTube 15 norm nor, yie haaix zanc gorngv duqv gaux nor, yie sai hietv. Liuz hnangv nor, ih hnoi yie gorngv mv deix waac naaiv, Fuc nyei njaaux gorngv heuc gorngv fatv nor. Gorngv fatv naaiv se mbuo mienh waac nor gorngv zoux gong-daqv nyei jauv. Mv baac mbuo ei Fuc zoux gong-daqv nor, mbuo gorngv gorngv fatv nor. Ih hnoi gorngv nyei fatv se gorngv taux mbuox mbuo Iu-Mienh lomh nzoih dongh fim dongh eix gapv hnyouv daaih ei Fuc, ei Fuc mv baac domh njaaux nyei njaaux zoux gong-daqv. Norm njaaux muonh naaiv se longx haic nyei. Mbuo taux mbuo mienh muoz, mbuo haaix dauh oix longc, dongh haaix dauh longc, longx jiex wuov dongh naaiv, dongh norm njaaux muonh, mbuo oix bun mbuo maaih longx nyei jauv camv jienv mingh, kouv nyei jauv zoqc jienv mingh, mbuo duqv yietc liuz longx, mv zuqc daaux nqaang nzuonx nqaang diev kouv diev naanc wuov dongh norm njaaux oc. Liuz aengx gorngv taux mbuox mbuo mienh muoz, Iu-Mienh Fuc-Njaang Miuc naaiv yiem Meiv-Guoqv deic-bung oc. Maaih mbuo Iu-Mienh camv haic. Naaic yie gorngv waac la'haiz, mv hiuv duqv gorngv Iu-Mienh Fuc-Njaang Miuc yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm deic-bung wuov oc. Liuz yie gorngv naaiv bun mbuo muangx. Liuz norm njaaux muonh naaiv, ei Fuc nyei jauv zoux gong-daqv naaiv, ninh longx nyei jauv, yie gorngv jiez gorn longx nyei jauv mbuox taux mbuo mienh muoz oc. Weic zuqc mbuo haaix dauh yaac oix longx, yie gorngv mbuox mbuo longx nyei jauv, aeqv, hnangv nor haih duqv longx nyei jauv bun mbuo duqv hiuv wuov oc. Da'yietv nyungc gorngv taux mbuox taux mbuo mienh muoz, ei naaiv Fuc nyei domh njaaux, njaaux muonh, mbuo ei norm njaaux zoux gong-daqv naaiv. Ninh gorngv mbuo yangh gen seix zaangc aqv, gorngv i diuc jauv daaih bun mbuo duqv hiuv. Da'yietv diuc ninh gorngv taux longx nyei jauv, tengx duqv mbuo nyei jauv naaiv, mbuo liepc duqv yietc norm miuc, aengx zaangv duqv yietc norm miuc mingh lorqc nor, mbuo lomh nzoih juangc nyei mienh, zaangv duqv, mbuo lomh nzoih juangc miuc nyei mienh, liepc duqv yietc norm miuc faaux daaih, aengx zaangv duqv yietc norm miuc mingh nyei mienh, mbuo nyei fuqv-loqc, mbuo nyei gong-daqv zeiv buonc naaiv, ninh gorngv mbuo yangh gen seix zaangc aqv, wuov mbuo haih mangc duqv buatc samx duqv hiuv nyei jauv nor hnangv nor, ndongc mbuo zaeqv duqv yietc diuh, yietc norm domh wuom-baax faaux daaih, wuom naaic hlo gau, yiem duqv wuov lingh, tengx ziex cin, ziex baeqv ziex cin nyei mienh zoux lingh, mienh duqv nyanc duqv longx wuov. Aengx caux maaih yietc nyungc, ndongc mbuo zaeqv duqv wuom-baax, zaeqv duqv wuom-baax faaux daaih, mbuo zoux wuov dienx daaih bun wuov ziex cin ziex waanc ziex laanv, laanv naaiv se wuov Janx-Lauv Janx-Taiv waac oc. Yietc laanv naaiv se maaih 1000 cin oc. Bun duqv ziex cin ziex laanv nyei mienh, zoux dienx daaih bun ziex cin ziex laanv nyei mienh, ziex norm domh mungv nyei mienh longc, bun mienh duqv longx, longc dienx, zouv nyanc zouv hopv, zoux gong, dorh daaih zoux ziex nyungc zoux longx bun mbuo wuov. Deix naaic da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc, fuc nyei njaaux muonh. Ninh gorngv ei norm njaaux zoux gong-daqv mbuo duqv longx nyei jauv. Ninh gorngv mbuo haaix dauh yaac haih zoux, mbuo da'faanh zoux naaic daaih duqv aqv. Duqv naaic mbuo duqv longx nyei jauv, mbuo yangh gen seix zaangc aengx mangc duqv buatc, aengx mangc duqv hiuv yietc nyungc naaic. Ninh gorngv ndongc mbuo mangc wuov mba'hnoi, mba'hnoi njang wuov oc, mba'hnoi aengv daaih, mba'hnoi njang gau ziux njiec mienh maanh wuov. Mba'hnoi ziux njiec mienh maanh naaic, mba'hnoi naaic buangh zuqc ndiangx ninh yaac haih dingh aqv. Mv njang mingh aqv, buangh zuqc njongc. Mbuo yiem gu'nyuoz maengx bung ziqc biauv yaac mv haih, ninh mv haih ziux mv tong aqv. Liuz jiex daaih naaiv mbuo fiou duqv njang daaih, dauh dauh haih duqv njang nyei njang daaih. Ninh gorngv ndongc mba'hnoi njang naaic, mba'hnoi njang naaic haih, norm njang naaiv duqv fuc nyei njang naaiv. Wuov norm njang naaiv ndau-ndiev ninh haih ziux duqv tong, biauv ninh haih ziux duqv tong, wuom ndongc haaix ndo ninh haih ziux duqv tong. Ziux tong naaiv ninh bun mbuo duqv longx jiex wuov. Aengx maaih yietc nyungc njang aengv daaih njeiv njeiv nyei bun mbuo duqv longx, bun mbuo duqv buatc duqv a'hneiv naaic. Wuov yangh gen mbuo seix zaangc mbuo mienh maanh longc nyei ga'naaiv jaaix jiex wuov oc. Jaaix jiex naaic mbuo mienh waac zungv mv maaih joux waac, yie zungv maiv gaengh hiuv. Janx-Aa^me^li^gaa waac, Janx-Meiv-Guoqv waac heuc ninh mbuo heuc diamond, diamond. Janx-Laauv, Janx-Taiv waac ninh mbuo heuc แก้ว wuov oc. แก้ว naaic aqv, gauh jaaix jiex nyaanh, gauh jaaix jiex jiem wuov oc. Hnangv nor mbuo mangc gaax norm njaaux naaiv mv longx fai? Aeqv, norm njaaux naaiv ninh gorngv mbuo oix longc naaic mbuo dauh dauh haih duqv nyei. Fuc ninh gorngv, ninh ei jienv norm njaaux muonh zoux, ninh zoux duqv daqc, gengh duqv longx haic. Liuz hnangv nor ninh gorngv mbuox mbuo mienh maanh, haaix dauh ei jienv zoux, ninh gorngv mienh maanh zuangx saeng oc, zuangx saeng, dauh dauh bieqc hnyouv taux norm njaaux ei jienv naaiv zoux naaic, dauh dauh duqv nyei. Ninh hnangv nor gorngv. Liuz hnangv nor, yie cingx daaih zunh norm fienx, norm gong-daqv bouc bun taux mbuo mienh maanh. Yie yaac hiuv duqv naaiv kuv fienx. Liuz yie hnamv daaih haaix dauh yaac oix longc gauh longx, yie mv haiz haaix dauh gorngv oix longc waaic wuov orqc. Haaix dauh gorngv oix longc waaic wuov, haaix dauh oix longc longx, zimh longx nyei jauv hnangv nor, yie zimh daaih mbuox mbuo duqv hiuv. Liuz hnangv nor, mbuo daaux nqaang gorngv deix mbuo mienh nyei eix leiz. Gorngv daaux nqaang gorngv nor mv baac mv gaengh gorngv. Norm njaaux muonh naaiv, ninh gorngv mbuo zoux gong-daqv nyei jauv-louc naaiv, ninh gorngv fuc nyei njaaux naaiv, ninh gorngv mbuo maaih domh jangv hnyouv. Domh jangv hnyouv naaic se mbuo hnyouv naaic jangv jiex, haaix ndau yaac tengx duqv nzengc wuov. Aengx domh korv-lienh hnyouv. Domh korv-lienh hnyouv naaic, mbuo maaih korv-lienh nyei hnyouv gau, mv baac dongh hlo jiex wuov norm korv-lienh nor wuov oc. Mbuo yaac haih, mbuo zoux naaiv haih duqv norm, mbuo yaac maaih norm hnyouv, mbuo haih duqv longx hnangv nor. Liuz hnangv nor, yie gorngv, daaux nqaang gorngv jiex mbuo mienh nyei waac wuov, yie gorngv mbuox taux mbuo mienh muoz. Yie saaix mbuo Iu-Mienh, heuc mbuo haaix dauh maaih haaix nyungc, hiuv duqv haaix nyungc gauh zoux duqv longx, hnangv nor gauh zoux duqv longx aqv, mbuox yie, yie yaac hiuv nyei. Liuz aengx caux mbuo haaix dauh hiuv duqv haaix nyungc gauh longx aqv, mbuox aengx caux daaih caux jienv zoux naaic. Yie yaac gorngv liuz, gorngv liuz duqv yietc hnyangx lengh aqv, mv haiz haaix dauh mbuox yie orqc. Hnangv nor, yie se hiuv duqv gorngv mbuo mienh daaih lorz mv duqv gauh longx naaiv aqv. Lorz mv duqv gauh longx norm njaaux muonh aqv. Liuz lorqc nor, yie ih zanc yie mbuox taux mbuo mienh muoz, mbuo Iu-Mienh yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh, mbuo dauh dauh oix longc longx, mbuo gunv baeng hnyouv daaih caux gapv yie mbuo Iu-Mienh Butv Njang Miuc zoux norm gong-daqv, lomh nzoih gapv jienv zoux, yietc dauh zoux yietc dauh duqv, i dauh zoux i dauh duqv, yietc cin yietc waanc, ba'ziex cin ba'ziex waanc nyei mienh zoux yaac duqv nyei. Naaiv mv maaih gorngv-baeqc, mv maaih jaav nyei jauv. Jaav fai gorngv-baeqc nor, mbuo muangx wuov yie gorngv waac-gorn wuov orqc, naaic mv longx fai, aengx naaic mv zien fai wuov orqc. Longx nyei jauv hnamv daaih dorng naaic mi'aqv. Mv deix longx nyei jauv naaiv, mv zeiz yie guaih muangx nzuih gorngv, mv zeiz yie guaih haiz gorngv, gorngv mv zeiz oc. Yie zimh daaih longc hnyouv nyei zimh daaih, weic zuqc yie yaac jiex daaih yie yaac zinh ndaangc yie maaih kouv. Liuz yie oix longc duqv wuov haaix nyungc gauh tengx duqv jiex wuov. Liuz nor yie zimh daaih, liuz yie mbuox mbuo, zimh nyei jauv, haaix zanc dih hnoi nqa'haav hingv maaih ziangh hoc yie daaih manc-manc gorngv mbuox taux mbuo mienh muoz. Liuz hnangv nor nor, yie aengx gorngv borqv mingh bun mbuo gorngv norm njaaux muonh naaiv se longx nyei jauv, gengh longx haic nyei. Liuz hnangv nor yie tim i joux waac mbuox naaiv mbuox mbuo mienh muoz duqv hiuv. Mbuo mienh naaiv maaih hnyouv camv, hnamv naaiv hnamv wuov, laaic duqv wuov, yie mbuo zoux naaiv mv zien nyei jauv mv fai laaic duqv yie mba'nziu pien la'haaix wuov orqc. Hnangv nor nor yie gorngv i joux mbuox mbuo gorngv, yie gorngv i joux ndaangc hnangv nyei seix. Nyei seix yie lorz duqv nyanc nyei. Lorz duqv nyanc naaiv yie mv zeiz dauh horngh mienh, yie mv ceng yie, yie dauh horngh mienh mv baac yie caux mienh muoz haaix dauh yie caux duqv njiec nyei. Caux duqv njiec nor hnangv nor oc. Dorng jaa zoux seix nyei seix naaic yie zoux zien nyei jauv. Zoux daaih dongh wuov tengx duqv mbuo yaac aengx tengx duqv mienh wuov. Hnangv nor yie mv mauv mienh nyei haaix nyungc. Mbuo tengx mienh haaix nyungc mbuo gengh zoux nyungc hnangv. Mbuo mv zeiz zoux dieh nyungc daaih tim, mv zeiz mbuo zoux nyungc aengx lorz dieh nyungc. Mbuo hnangv nor, yie gorngv norm, gorngv i ziex joux yie dorng jaa zoux seix jauv bun mbuo muangx liuz, nqa'haav hingv yie maaih coc, yie ganh gorngv norm wuov fangx nangh fai ganh gorngv diuh waac bieqc naaiv YouTube bun mbuo mienh muoz duqv hiuv. Liuz ih zanc yie bieqc naaiv yie gorngv i joux yie dorng jaa zoux seix nyei jauv bun mbuo duqv hiuv wuov. Maaih norm nyungc zeiv, yie dorng jaa zoux seix naaic, yie hoqc wuov zimh, zimh haaix nyungc, haiz mienh gorngv naaic mv yaauc nor mv baac mbuo mangc gaax naaic gengh zien mv yaauc fai. Mienh gorngv longx nyei nor mv baac mbuo gorngv naaic za'gengh longx nyei fai wuov hnangv nor oc. Liuz nor da'yietv norm nyungc zeiv, yie maaih norm hnoi nor yie mingh zoux gong, yie gorngv nangv nyei oc, nqa'haav hingv yie gorngv naaic gorngv ndaauv, gorngv cing nyei bun mbuo duqv hiuv. Maaih norm hnoi yie mingh zoux gong, yie mingh zoux gong nyei dorngx, mv maaih dorngx dingh cie. Liuz nor yie bieqc wuov America waac ninh heuc bus, Janx-Lauv Janx-Taiv waac ninh heuc รถเมล์ wuov. Yie wuov zuov รถเมล์, zuov bus naaic liuz nor maaih dauh nyei fun, nyei fun naaic, fun-dorn, fun naaic ninh mv baac gauh gox yie, ninh gorngv buatc dauh Janx nor gox aqv. Lungh duih deix mbiungc nor, liuz lungh ndorm nziouv deix nyei. Liuz nor wuov dauh Janx tiux สอง qaqv bun ninh wangc siangx wuov. Liuz nor yie dauh fun gorngv, Janx-daic Janx-ong ndongc naaiv nziouv, horpc zuqc gox ndongc naaic bueix njormh nziouv deix, bueix longx deix yiem biauv njien-youh aqv, yie aengx mingh naaic tiux nor. Yie gorngv, Ov, hnangv nor nor maah nor. Aeqv, liuz aeqv, nqa'haav yie mingh zoux gong wuov maaih koi wuic, maaih koi wuic wuov maaih dauh Janx nor, ninh mbuo guai guai nyei Janx wuov, gorngv taux mbuo oix longc, mbuo oix wangc siangx naaic, mbuo oix zuqc cuotv qaqv, สอง qaqv tiux lo haaix naaic mbuo cingx daaih maaih qaqv nor hnangv nor gorngv. Liuz nor yie hiuv duqv gorngv, O, mbuo mienh naaic gorngv oix nziaauc hnamv jienv kungx nziaauc bueix njormh camv naaic, maiv zeiz niaa naaic. Mbuo maaih ziouc oix zuqc hitv kuonx, mv baac maaih ziouc oix zuqc sorngx qaqv naaic, dongh dauh janx-ong naaic ninh sorngx qaqv naaic longx bun ninh niaa naaic, mbuo mienh bieqc hnyouv dorngc mi'aqv loh nor oc. Da'yietv norm dorngx jiex daaih, yie da'nyeic norm dorngx naaic i norm dorngx, maaih ziangh hoc nyei nyaanh, nyei nyaanh wuov Janx-Meigaa waac heuc bank account wuov oc. Janx fungx dorngc i nzunc, yietc nzunc naaic 10,000 dollar oc. Fungx bieqc daaih, yie naaic wuov dieh norm bank, naaic dieh norm ธนาคาร, 银行 oc, Janx-Kaeqv waac heuc 银行 wuov. Naaic gaax deix nyaanh naaic zoux haaix nyungc fungx bieqc naaic. Se gorngv hnangv nor naaic, yie haih zorqv daaih longc duqv nyei fai nor. Dieh norm dorngx nyei janx yie caux ninh mbuo naaic, ninh mbuo gorngv, yie naaic ninh mbuo, ninh mbuo gorngv, naaic ninh mbuo fungx bieqc daaih naaic daaih benx meih nyaanh mi'aqv niaa, meih zorqv daaih longc duqv nyei lorqc. Ninh mbuo mv haih benx zuiz bun meih haaix nyungc nor. Mv baac yie hnamv liuz, naaic mv zeiz wuov nyei hanh ndiepv duqv daaih, yie mv longc, yie mv zorqv daaih longc liuz nor, liouh jienv yie yaac mv gorngv taux. Liuz yietc i hlaax nyeic dorngx janx aengx dimv cing mi'aqv, zorqv cuotv mi'aqv. Hnangv haaix nor, deix naaic yietc norm dorngx. Jiex daaih yie zoux gong, zoux haaix nyungc gong yie mangc jienv gong zoux hnangv. Yie maiv zoux pien diuh nyungc. Mbuo mangc jienv mbuo nyei gong zoux nyungc mbuo zoux nyungc hnangv. Aeqv, mbuo mangc diuh nyungc wuov longx nyei jauv tengx duqv mienh nor, mbuo haih mbuox waac mienh. M'deix waac, m'deix jauv naaic yie mbuox yaac haiz mienh, mbuox mienh yaac longx, janx yaac longx, da'haiz ninh mbuo a'hneiv hnangv. Mv haiz ninh mbuo gorngv nqemh yie m'deix jauv naaic zoux daaih mv benx. Hnangv nor nor yie haiz wuov zoux daaih tengx duqv yie nyei. Liuz aeqv, yie aengx gorngv da'faam norm nyungc zeiv. Yie zoux gong naaic maaih, yie zoux ziex nyungc nyei gong. Maaih nzunc nor, maaih dauh janx ninh daaih lorz yie tov nyaanh, yie bun nyaanh ninh wuov. Bun nyaanh ninh naaic mv zeiz nyei nyaanh oc, hungh jaa nyaanh. Bun nyaanh ninh tengx ninh, ninh gorngv ninh ndortv gong. Yie gorngv naaic gaax ninh zoux haaix nyungc ndortv gong. Ninh gorngv, o, ninh maaic ga'naaiv nyei mienh ninh fungx dorngc nyaanh, funx dorngc nyaanh bun nzaaux nyaanh dorngc camv nzunc naaic, ninh mbuo gong-ziouv zorqv ninh cuotv nor. O, yie zorqv daaih hnamv, dongh wuov mbuo mienh wuov gorngv wuov joux waac wuov gorngv, longc wuov mbuo loz-hnoi Janx-Kaeqv nyei waac gorngv, suonx corc bun weih mouh. Mbuo gorngv mbuo funx dorngc nor mv weih mauv nor naaic, mbuo gorngv hnangv nor naaic mbuo longc deix nyei nor, mbuo mienh hnangv nor gorngv naaic longc deix nyei nor. Liuz hnangv nor nor, yie hnamv, o, naaic yaac maiv zeiz niaa. Naaic ninh funx dorngc camv nzunc naaic, janx zorqv ninh cuotv gong naaic hnangv nor nor, yie zinh ndaangc maengx naaic yie janx, yie jangx duqv nor janx funx, janx nzaaux dorngc nyaanh yietc biei nzunc nyei dorngx bun yie, yie daaih longc mi'aqv. Yie hiuv duqv gorngv, o, naaic dorngc nyei niaa nor. Liuz yie naaic daaih yie dingh mi'aqv. Mienh janx, yie maaiz ga'naaiv janx nzaaux dorngc nyaanh bun yie, yie daaih maiv longc aqv. Maaih camv nyei deix nyungc zeiv nqa'haav hingv maanc gorngv. Liuz hnangv nor nor, mv deix jauv nqa'haav hingv yie maaih ziouc yie gorngv deix bun mbuo muangx. Mbuo dongh yie gorngv naaiv dongh mbuo mienh mv sienx yie zoux longx nyei mienh, laaic duqv yie mbuo Iu-Mienh Fu'jang miuc naaiv zoux jaav nyei mienh nor wuov, mv zien nor wuov, mv maaih zingh laangh fim nor wuov, yie gorngv naaiv bun mbuo muangx oc. Liuz aeqv, mv nzunc yie da'nqaang daaih gorngv taux ei fuc zoux gong-daqv nyei jauv. Naaiv nzunc yie aengx da'nqaang gorngv daaih taux ei fuc zoux gong-daqv nyei jauv. Yie hnangv nor yie gorngv taux mbuox mbuo, yie dorng jaa seix ziouc, yie caux mienh muoz yie yaac caux duqv njiec nyei. Mienh, yie yaac mv zeiz gorngv funx yie dongh wuov mienh benx mienh fai butv zoih mienh, mienh nzueic mienh, yie yaac mv zeiz hnangv nor. Mv baac yie caux mienh caux janx yaac longx, haaix dauh longx dongh wuov buatc mienh qiemx zuqc longc yie tengx, yie haih tengx duqv nyei mienh. A'maangc yie yaac tengx fih hnangv, nzueic yie yaac tengx fih hnangv. Mv baac yie gorngv camv deix bun mienh muangx nyei, mbuo mienh Mbuo mienh naaic dongh haaix dauh ninh mbuo maaih buonv-zeic zoux duqv saeng-eix, zoux duqv hnyouv longx wuov deix wuov, yie buangh zuqc yie mbuox ninh mbuo, meih gengh maaih buonv-zeic nyei, longx nyei oc. Yie tengx meih longx hnyouv. Meih zoux saeng-eix zoux hnyungv gengh doqc sou guai ni gengh tengx duqv meih, tengx duqv hmuangv doic lo haaix nyei, longx haic aqv. Yie gorngv naaic longx nyei jauv oc. Mienh kouv lo haaix wuov deix naaic yie gorngv mbuox mienh, baac korv-lienh meih nyei nor hnangv nor oc. Deix yie gorngv mbuox naaic, jiex daaih mv nzunc aqv, yie gorngv bun mbuo muangx gorngv, yie zoux gong-daqv naaiv, mbuo haiz yie gorn gorngv norm waac naaiv, gorngv gorn naaiv, mbuo haiz yie gorngv mi'aqv. Yie zoux gong-daqv naaiv, yie oix longc zimh wuov, zimh dongh wuov haaix diuc gauh longx, zoux daaih gauh tengx duqv jiex wuov. Liuz hnangv nor aqv, yie zimh naaiv, yie hiuv yie mbuox mbuo nyei waac naaiv, mv zeiz ninh mbuo sienx Fuc nyei mienh, Janx-sai-diex mbuo haaix dauh lo haaix, ninh mbuo za'gengh daaih nieqv jienv mbuox zueih yietv zueih nyeic mbuox jienv mingh, mv zeiz oc. Yie gorngv norm dorngx bun mbuo duqv hiuv. Yie longc wuov dorng jaa zoux seix norm za'eix haih tengx duqv yie, tengx duqv mienh nyei. Hnangv nzunc nor, yie oix zoux gong-daqv naaiv, yie yaac se zeix sipv mienv mienh nyei. Mbuo dauh dauh mbuo Iu-Mienh naaiv jiez gorn mbuo daaih sipv mienv mienh, mv fai lungh guon njaaux nyei mienh. Liuz jiex daaih yie aengx dimv mangc mbuo mienh jouh doz sienx Yesu Tin-Hungh lo haaix deix jauv yie dimv liuz. Liuz naaiv sienx Fuc naaiv mv baac mv fih hnangv, maaih gauh longx deix mbu'ndongx hoc naaiv domh njaaux naaiv ninh gauh tengx duqv camv wuov. Gauh tengx duqv camv nor, yie cingx daaih ei naaiv daaih. Liuz hnangv nor nor yie mbuox mbuo gorngv, meih mbuo haaix dauh oix longc dongh wuov gauh tengx duqv camv wuov, mv duqv guangc mbuo ziangh hoc. Liuz ei jienv naaiv zoux jienv mingh aqv. Duqv aeqv, norm njaaux mienh naaiv, hnangv nor haih zoux duqv mingh, hnangv nor haih duqv longx dongh yie gorngv jiez gorn deix waac caux mbuo haiz yie gorngv jiex daaih camv-camv nyei wuov deix wuov liuz lorqc nor, hnangv nor haih zoux duqv mingh nor, yie gorngv naaiv ninh nyei jienv nyei dorngx bun mbuo duqv hiuv oc. Longx jienv nyei dorngx nor, ninh gorngv heuc mbuo simv wuov waaic nyei jauv mv duqv zoux. Zoux wuov waaic nyei jauv mbuo simv nzengc mv duqv zoux. Simv nzengc naaic mbuo mv haih gorngv nyungc-nyungc lorz nzengc daaih waaic nyei jauv lorz nzengc daaih mbuo mv zuqc hnangv nor. Mv baac mbuo zuqc hoqc hiuv dongh haaix nyungc waaic bun mbuo naaic, waaic bun mbuo, waaic bun mienh naaic, waaic bun mbuo, mbuo yaac mv duqv zoux aeqv, waaic bun mienh nyei jauv mbuo yaac mbuox mienh naaic waaic nyei mv duqv zoux wuov hnangv nor oc. Mv zuqc hnoi aengx longx nyei jauv. Ninh gorngv norm njaaux muonh naaiv ninh gorngv heuc mbuo da'faanh longx nyei jauv heuc mbuo zoux nzengc nor. Hnangv nor, mv joux waac naaiv longx nyei jauv zoux nzengc naaiv hnangv nor, gorngv bun mbuo duqv hiuv gorngv, mbuo yaac mv hatc dingc gengh oix zuqc nyungc-nyungc longx nyei jauv lorz nzengc daaih zoux yaac mv zeiz. Mv baac da'faanh mbuo hiuv duqv longx nyei jauv, mbuo mv duqv sienv, hlo yaac zoux, duqv camv yaac zoux, duqv faix yaac zoux, mbuo mv duqv nqenx haaix nyungc wuov. Ninh nyei waac naaic hnangv nor. Jiex daaih nor, norm njaaux muonh naaiv, ninh aengx gorngv naaiv jienv nyei waac aengx da'faam joux naaiv ninh gorngv heuc mbuo, mbuo zoux norm gong-daqv naaiv, gong-daqv faix jiex, mbuo zoux haaix nyungc naaic faix jiex, lomh wuov mbuo mienh nyei mba'biei, mba'biei ziangh mbuo nyei nqorngv wuov mba'biei wuov, ndongc naaic mba'biei faix naaic, mv baac ndongc naaic mba'biei domh mueiz wuov oc, mba'biei domh mueiz faix naaic mbuo yaac zoux mv duqv sienv, duqv sienv aeqv, mbuo gunv zoux, mbuo yaac mv duqv nqenx naaic duqv longx aqv. Jiex daaih aengx ninh gorngv, mbuo yaac mv duqv sienv nza'heix zoux camv, mv duqv nza'heix longc nyaanh camv, mv duqv nza'heix wuov longc mbuo nyei qaqv camv. Mv deix naaiv ninh gorngv mbuo mv duqv sienv gong-daqv faix jiex, lomh mba'biei domh mueiz yaac mv duqv sienv yaac zoux liuz gong-daqv, mbuo zoux gong-daqv duqv daaih ndongc wuov koiv jangv, ndongc wuov geh-zorng hlo jiex wuov nyei gong-daqv. Mbuo yaac zoux hnangv nor heuc mbuo, m'deix gong-daqv mbuo yaac mv duqv sienv heuc mbuo zoux hnangv nor oc. Hnangv nor mbuo mienh aengx mv bieqc hnyouv taux gong-daqv hlo mv duqv zoux naaic, mv duqv sienv naaic nor, mbuo mv bieqc hnyouv nor, beiv taux gorngv mbuo mv duqv za'heix zoux gong camv, mv duqv za'heix guangc mbuo nyei gong zoux gong-daqv camv, nimc ging camv ni, zoux lauh ni, aengx caux bun gong-daqv zinh hlo wuov oc. Mbuo zuqc longc nyaanh camv naaic, mbuo za'heix longc mbuo nyei nyaanh camv, mbuo mv duqv nzauh naaic. Hnangv nor mbuo faix yaac zoux ndongc haaix hlo, mbuo da'faanh mbuo zorqv duqv cuotv naaic, mbuo bun gong-daqv zinh mbuo nyei ziangh hoc, mbuo zoux duqv ndongc haaix camv, mbuo yaac mv duqv korv-fiqv, za'heix mbuo zoux camv wuov. Hnangv nor aqv, dongh wuov gong-daqv hlo, longc wuov ndaaih lomh koiv jangv, mbuo yaac zoux wuov hnangv nor, longc wuov domh geh-zorng hlo gau, mbuo yaac zoux wuov hnangv nor naaic, duqv gong-daqv hlo. Mv zuqc hnoi mbuo zoux naaiv dongh hnangv nor duqv deix gong-daqv oc. Mbuo duqv nyei jauv minc zinh, yie haiz jiex mbuo mienh muoz gorngv, yie kungx haiz mbuo mienh muoz gorngv, gorngv kouv, gorngv mv njien-youh, gorngv ga'naanh lo haaix, hmuangx doic mv horpc hnangv oc. Liuz aeqv, mv nzunc naaiv yie zuotc daaih naaiv zoux mv deix gong-daqv naaiv ninh duqv jiez gorn bun mbuo duqv naaiv hnangv nor. Mbuo hnamv mangc gaax mv deix jauv naaiv mv yaauc fai wuov oc. Hnangv nor mbuo zoux naaic, naaiv mbuo duqv naaiv, mbuo mienh dauh dauh seix zaangc mbuo duqv naaiv maaih baengh orn oc. Mbuo maaih baengh orn, hmuangv doic baengh orn, aengx maaih cing-gitv. Cing-gitv naaic mv maaih haaix nyungc daaih la'nyauv mbuo, mv maaih haaix nyungc daaih hoic mbuo wuov. Jiex daaih da'faam nyungc bun mbuo duqv wuov longx nyei fuqv-loqc oc. Longx nyei fuqv-loqc naaic se dongh wuov ninh longx jienv mingh wuov, mv maaih hoic mbuo nyei jauv. Da'feix nyungc ninh gorngv mbuo butv zoih butv zieqv, maaih butv zoih butv zieqv. Mbuo hnamv mangc gaax naaic mv zeiz longx nyei jauv fai oc. Liuz aengx jiex mingh wuov nyungc, tengx mbuo jaiv zeqc naanc, tengx mbuo jaiv mbuo nyei zeqc naanc, mbuo gorngv siou zei siou naanc wuov, caux mbuo butv baengc hoic mbuo nyei jauv wuov, dongh naaic. Aengx jiex mingh wuov nyungc, maaih njoux gau. Mv zeiz gorngv njoux gau hnangv, za'gengh njoux mbuo nyei wuov, njoux mbuo nyei, njoux mbuo nyei naaic, da'faanh maaih haaix nyungc hoic mbuo nyei jauv wuov, mbuo maaih njoux gau, njoux duqv. Caux aengx gorngv taux njoux norm dorngx naaiv, mbuo aengx maaih mbuo njoux douc zuangx saeng, njoux douc mbuo nyei ong-taaix jaa-fin. Zoux haaix nyungc njoux douc mbuo nyei ong-taaix jaa-fin, mbuo mienh mv hiuv nor, njoux douc mbuo nyei ong-taaix jaa-fin naaic dongh haaix norm dorngx. Mbuo mienh haaix dauh yaac za'heix gorngv, mv maaih dorn mv maaih jueiv daic mingh, mv maaih mienh wuov uix mbuo, mv fai mbuo yangh gen seix zaangc naaiv mbuo mv duqv nyanc lo haaix, maaih nzauh lo haaix deix jauv wuov, mbuo mv zuqc nzauh naaic. Ninh maaih njoux nyei, bun mbuo dangv dongh mueiz yie daaih gorngv deix ging, bieqc ging nyei jauv bun mbuo muangx. Wuov ging tengx duqv daaih nyei jauv wuov oc. Liuz aeqv, m'deix naaic yie gorngv taux naaic bun mbuo duqv hiuv, maaih njoux wuov oc. Njoux naaiv, njoux naaiv, njoux zuangx saeng, njoux mbuo ong-taaix jaa-fin, njoux mbuo ong-taaix jaa-fin zoux haaix nyungc? Mbuo ong-taaix jaa-fin mbuo nimc ging yaac njoux mbuo ong-taaix cuotv deix nyuoqc loh. Mbuo ong-taaix jaa-fin, mbuo zinh seix ziex cin seix nyei die maa, auv-nqox, dorn-jueiv, ninh mbuo ndortv deix nyuoqc loh haaix norm dorngx, mbuo njoux ninh mbuo cuotv. Mv baac ninh mbuo haaix dauh torqv saeng benx ngorc daic mienv, doh naanc mienv, mbuo nimc ging njoux ninh mbuo cuotv, mv zuqc torqv saeng benx, tiuv ninh mbuo mv zuqc benx ngorc daic mienv, doh naanc mienv. Fai ninh mbuo haaix dauh torqv saeng benx ngongh maaz saeng-kuv, gaengh gueiv nyungc horngh, njoux ninh mbuo cuotv ngongh maaz saeng-kuv, gaengh gueiv nyungc horngh. Liuz aengx njoux ninh mbuo maaih haaix nyungc kouv nyei jauv. Mbuo, yie gorngv njoux naaiv mv zeiz gorngv daan njoux mbuo ong-taaix jaa-fin hnangv. Mbuo zoux naaiv njoux mbuo, tengx mbuo nyei buonv-sin njoux haaix nyungc ciouv nyei jauv wuov, njoux douc njoux nqoi, mv bun maaih waaic nyei jauv. Mv daan njoux mbuo hnangv, aengx njoux douc zuangx saeng orqc. Zuangx saeng naaiv, yiem wuov mbuo mienh gorngv sienx wuov tin nyei njaaux orqc, Tin-Hungh sienx tin-dorngh, buoqc lingh miuc wuov, fu taangh haaix nyungc naaic, ninh mbuo njiec sienx wuov tin naaic fih hnangv nyei. Mbuo nimc ging liemh tin nyei, yiem naaic tin-dorngh nyei m'deix naaic heuc fin-mienh oc. M'deix yaac yietc zungv njoux nzengc ga'ndiev deix nyuoqc loh. Mbuo haaix dauh nimc ging tengx mbuo nyei buonv-sin ndaangc, tengx mbuo nyei cien-ceqv, mbuo hmuangv doic liuz aengx njoux mbuo nyei wuov ong-taaix jaax-fin liuz njoux jienv mingh, njoux douc zuangx saeng hnangv nor. Jiex mingh aqv, nqa'haav laai wuov nyungc, ninh gorngv aengx maaih fungx nor wuov oc. Fungx naaic aqv, mv zeiz gorngv naeh dangh cunv wuov, mv zeiz. Fungx naaic mbuo yiem haaix ndau naaic mbuo nimc ging lorz haaix nyei mienh naaic ninh nduov maaih mienh daaih ziux goux jienv mbuo nyei, mangc jienv mbuo nyei, liuz haaix maaih haaix nyungc ciouv nyei jauv naaic ninh mbuo tengx mbuo torngv jienv mingh. Maaih mienh fungx jienv gan jienv mbuo mingh. Mv fai beiv taux hnangv aengx gorngv nzunc, mbuo nimc ging mbuo nyei ong-taaix jaax-fin, mbuo nyei zinh seix mbu'ziex seix nyei ong-taaix jaax-fin, muoz-doic, mbuo nyei dorn-jueiv, mbuo nyei ziex seix, ziex cin, ziex samv zienx nyei seix nyei auv-nqox naaic, mbuo nimc ging naaic fungx ninh mbuo, njoux ninh mbuo cuotv dongh kouv deix jauv daaih fungx ninh mbuo mingh fuc nyei deic-bung wuov oc. Naaiv gorngv heuc fungx wuov. Liuz aeqv, mbuo zoux norm njaaux naaic duqv longx nyei jauv dongh naaic liuz aeqv, mv daan dongh naaic hnangv, nqa'haav laai naaic mbuo duqv njang dongh wuov mbuo benx wuov hnangv diamond fai gauv nor wuov, hnangv mba'hnoi nor wuov. Nzunc mbuo ei zoux naaic, mbuo benx fuc mi'aqv. Benx fuc mingh mbuo mv zuqc hnangv nor la'ngopv kouv, mv dauh gorngv wuov ndau, dauh gorngv wuov ndau naaic yie mv zeiz hemx haaix dauh oc. Mbuo mv haiz mienh gorngv wuov norm dorngx kouv, norm dorngx jomc lo haaix, ndau mun ndau mun, mbuo mv haiz gorngv naaic fai? Mbuo benx fuc mingh mbuo mv zuqc diev mun aqv. Mv baac aengx zoqc yaac mbuo norm njaaux naaiv mbuo heuc fuc nyei mbuox nimc ging lo haaix zoux, mbuo nzuonx seix mbuo taux fuc nyei deic-bung mi'aqv. Taux fuc nyei deic-bung mbuo mv zuqc muangx mv buoqv jauv daaih hoic mbuo, mv buoqv kouv naanc daaih hoic mbuo. Liuz naaic deix naaic yie gorngv taux longx nyei jauv bun mbuo. Liuz nor, mv nzunc aqv, jiex daaih aqv, deix naaic jienv nyei jauv yie gorngv bun mbuo muangx. Liuz mv nzunc mbuo nor haaix noic duqv naaiv orqc? Haaix noic duqv deix jauv? Haaix dauh haih zoux duqv? Yie gorngv nzunc mi'aqv. Ih zanc aengx gorngv bun mbuo muangx gorngv, fuc nyei njaaux ninh gorngv, haaix dauh yaac zoux duqv nyei. Dauh dauh zoux naaic dauh dauh duqv nyei. Haaix dauh mv zoux deix nor, ndortv laengv mi'aqv, mv duqv aqv. Ninh gorngv, ih zanc mbuo zoux naaiv, mbuo hungh hec jiex bun mbuo. Fuc naaic zinh ndaangc ninh zoux naaic, mv maaih haaix dauh njaaux ninh. Ninh mbuo zuotc kouv gau liuz aeqv, mbuo zoux naaiv hungh hec jiex aqv. Hnangv nor zoux hungh hec naaic nimc ging hnangv oc. Nimc ging, mbuo bieqc miuc nimc ging. Mbuo mv haih dingc gorngv dauh dauh oix zuqc bieqc miuc. Yie gorngv jiex bun mbuo muangx nyei. Yie haaix zanc maaih coc yie aengx siou deix fangx nangh lo haaix daaih nimc ging lo haaix, yie siou nzunc mi'aqv. Lauh deix aqv, duqv yietc hnyangx nyei dorngx bei. Maaih deix mienh muoz naaic ninh mbuo haih zuotc mv duqv. Liuz dieh nzunc yie, ih zanc yie gorngv norm dorngx naaiv maaih mienh huaang haic nyei, oix longc haic aqv. Liuz yie zoux mv hingh wuov oc. Hnangv nor yie zoux mv hingh nyei ziangh hoc zoqc yie zoux mv hingh. Daaih aqv, yie gorngv deix waac daaih bun mbuo liuz haaix zanc maaih qangx, yie daaih maaih maanc aengx siou naaic Janx-Lauv waac, Janx-Taiv waac heuc gorngv อัด nor wuov oc. Mbuo mienh waac mv baac gorngv joux waac camv nyei gorngv อัด nor. อัด naaic fangx nangh lo haaix daaih, mbuox jienv mbuo cing-cing nyei hnangv nor zoux wuov. Liuz aeqv, mbuo zoux duqv nyei hnangv nor. Ih zanc yie mv gaengh zoux taux m'deix bun mbuo nyei mienh muoz naaic aqv. Mbuo gunv bungx ngaengc hnyouv, gauh haih zoux duqv mingh naaic aqv. Mbuo oix zuqc bietv jaaix, bietv jaaix daaih nor mbuo cingx daaih haih nimc duqv ging mingh. Aeqv, liuz aeqv, yie gorngv naaiv bun mbuo muangx, ih zanc norm ziouc yie gorngv naaiv bun mbuo muangx. Korv-lienh haic mbuo mienh muoz oc. Yie wuov zanc wuov yie dorng jang zoux seix wuov, zoux gong naaic yie korv-lienh maaih janx maaih mienh daaih lorz yie naaic. Maaih mienh naaic njien-youh gorx mv baac ninh mbuo maaih ziex nyungc daaih hoic ninh mbuo. Aengx maaih mienh maaih janx naaic kouv gorx, ninh mbuo daaih lorz yie maaih. Liuz ih zanc mv gorngv zinh ndaangc hnangv, ih zanc yie zoux naaiv, maaih mienh gengh kouv haic oc. Hnangv nor nor, mbuo haaix dauh oix longc nyei mienh, oix longc norm gong-daqv ziepc buonc nyei mienh, haaix dauh oix longc wuov deix nor mbuox yie oc. Mbuo gunv heuc daaih gorngv naaic mv benx nor, mbuo gorngv bieqc muangx, mbuo maaih haaix nyungc gauh longx gorngv bieqc muangx oc. Se gorngv mbuo daaih gorngv longx nor, mbuo mv duqv nzaaux haaix nyungc ga'naaiv gorngv, dorh daaih civ yienx gorngv naaiv gorngv wuov, gorngv yie hnyouv pien aqv, mbuo mv duqv gorngv naaic oc. Liuz zuqc yie aengx gorngv borqv mingh. Liuz mbuo haaix dauh longc wuov deix aqv, mv duqv ngaih ziangh hoc, wuov, mbuo gunv zorqv mbuo ziangh hoc daaih bietv jaaix, bietv jaaix daaih liuz yie bun jienv Ging-Sou mbuo, mbuo gunv hoqc nimc jienv mingh. Mbuo hoqc bietv hnoi jaaix nziouv hnoi, mbuo duqv hoqc duqv gauh mingh nziouv hnoi, mbuo mv duqv ngaih, mv duqv guangc mbuo ziangh hoc. Hoqc ging yietc zei hoqc duqv nyouh, mbuo yietc zei hoqc duqv ging gauh camv. Hnangv nor mbuo zorqv jienv hnyouv hoqc jienv mingh duqv aqv. Liuz yie aengx dongh mbuo yiem mienh muoz yiem ziex norm deic-bung wuov orqc, yie gorngv korv-lienh gau mbuo nor wuov, maaih mienh naaic za'gengh kouv gau, ninh mbuo naaic taux yie, maaih dauh mienh, maaih dauh mienh yiem Taiv-Guoqv mienh oc, Taiv-Guoqv nyei mienh cuotv seix daaih liuz nor, ninh nyei, ninh yiem I^saa^laa^en deic-bung, I^saa^laa^en deic-bung, ninh nyei maa yiem Taiwan. Mv dauh mienh naaiv, ninh gorngv mbuox yie, ninh naaic ninh hnyouv mv cing aqv, kouv dingc aqv. Liuz aengx caux ninh naaic hnamv hnyouv hnamv mengh baeqc nor oc. Ninh za'gengh kouv haic nor. Aeqv, liuz nor, mbuo ganh hnamv mangc gaax, mbuo oix buangh taux naaic fai? Yie gorngv ninh naaic mv zeiz gorngv doqc oc, mv zeiz gorngv nzaaux ninh gorngv waaic wuov oc. Mbuox mbuo, ninh ndongc naaic kouv mv baac mbuo, ninh haih zoux jienv mingh naaic ninh duqv longx nyei. Hnangv nor nor, ih zanc norm ziouc yie gorngv taux mbuox mbuo mienh muoz, mbuo mangc gaax mbuo nyei seix maaih haaix dauh zunh zoux gong-daqv nyei jauv gauh jangv gauh longx yie zunh naaiv nyei fai? Maaih nor mbuox yie, se gorngv mv maaih nor, mbuo oix longc oix zoux aqv. Aeqv, hnangv nor zoux hnyouv yie gorngv naaic, mbuo gauh zoux duqv gong-daqv mingh, mbuo longx nyei mienh, mbuo longx nyei mienh, wangc siangx nyei mienh, mbuo gauh maaih buonv-zeic, mbuo hnyouv gauh cing, mbuo gauh zoux duqv mingh. Mbuo bun gong-daqv zinh gauh zoux duqv camv. Mbuo bun duqv gong-daqv zinh gauh camv, mbuo gong-daqv gauh hlo, gauh longx, gauh camv jienv mingh. Hnangv nor yie mbuox mbuo duqv ngaih ziangh hoc jiex daaih dongh mbuo haaix dauh maaih zeqc naanc wuov deix, maaih hmuangx doic mv horpc wuov deix, maaih haaix nyungc sic hoic mbuo wuov deix, yaac mbuo ei jienv zoux jienv mingh, mbuo daaih longx jienv mingh nyei. Aeqv, liuz norm njaaux muonh naaiv, ninh zoux longx nyei jauv bun mbuo. Ninh dongh jauv yie gorngv jiex daaih deix jauv naaic aqv. Hnangv nor gorngv liuz, aeqv, yie aengx wuov dingh daaih yie aengx gorngv da'faam borqv mingh weic zuqc yie gorngv ndaauv nor yie mv haih hietv bieqc naaiv Facebook. Liuz nor yie gorngv nangv nangv nor daaih liuz, haih hietv bieqc Facebook hnangv nor gorngv bun mbuo duqv hiuv. Jiex daaih nor yie aengx gorngv taux, mbuox taux mbuo mienh muoz gorngv, da'faanh mbuo haaix dauh oix longc wuov daauh horngh gong-daqv wuov nor, mbuo haiz liuz nor, haiz yie gorngv nyei fatv mv deix jauv naaiv, mbuo butv zoih ndongc haaix yaac longx, meih mbuo mv duqv ngaih zoux aqv. Mv dungx gorngv weic zuqc yie mv zeiz hemx haaix dauh, gorngv doqc daanh haaix dauh, mv baac mbuo mienh fuc gorngv mbuo mienh nzengc nzengc nor, njien-youh nyei ziangh hoc naaic nor mv hiuv duqv zoux gong-daqv, mv hiuv duqv zoux longx nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo kungx haiz longx hnangv, mv hiuv duqv kouv. Buatc mienh jomc yaac mv hiuv duqv gorngv maaih norm hnoi naaic ninh mbuo haih ndongc deix jomc, fai gauh kouv jiex dongh jomc deix mienh naaic wuov oc. Hnangv nor nor yie gorngv naaiv bun mbuo muangx haiz liuz oix longc zoux aqv, liuz mv duqv ngaih. Caux dongh mbuo jomc wuov deix, haaix dauh, naaiv yie gorngv mbuo jomc naaic mv zeiz gorngv yie benx wuov oc. Yie gorngv taux mbuo, mbuo mienh muoz maaih jomc maaih butv zoih la'haic wuov oc. Dongh haaix dauh mbuo haiz gorngv mbuo jomc haic fai maaih zeqc naanc haic wuov deix nor, mv baac meih mbuo mv duqv nzauh. Meih mbuo mv duqv nzauh, mbuo haiz liuz aeqv, haih zoux duqv mbu'ziex, zoux jienv mi'aqv, ei jienv zoux jienv mingh. Mbuo nyei mienh muoz haaix dauh mbuox mbuo ei norm njaaux zoux, ninh mbuo haih zoux deix, mbuo gan jienv zoux jienv mingh. Meih mbuo maiv mienh muoz, mbuo haih lorz buatc yie yiem naaiv Facebook fai YouTube naaiv, mbuo zoux jienv mingh aqv. Maiv duqv guangc mbuo ziangh hoc, maiv duqv ngaih mbuo ziangh hoc wuov oc. Ngaih naaic zaaih maanz mingh, mv duqv zoux naaic nor gengh kouv haic. Kouv haic naaic yiem haaix mbuo muangx wuov, yie gorngv 11 wuov norm fangx nangh wuov yiem YouTube wuov, 11 wuov norm fangx nangh fai 11 norm video wuov, dongh wuov 11 wuov norm wuov, jiex daaih duqv longx nyei mbuo muangx wuov 14 wuov norm, ih zanc norm 15 orqc. 14 wuov norm wuov mbuo muangx gaax ndongc haaix longx wuov hnangv nor. Liuz ih hnoi yie gorngv norm naaiv, yie gorngv daaih bun mbuo duqv hiuv gorngv ninh gengh longx nyei jauv gengh maaih camv haic. Mv baac mbuo mienh naaic mv hiuv duqv, mv hiuv duqv gorngv longx nyei jauv yiem haaix. Liuz aengx gorngv borqv longx nyei jauv mingh. Mv zuqc hnoi dongh yie gorngv jiex daaih deix yie aengx gorngv bun mbuo muangx gorngv, norm njaaux muonh naaiv ninh tengx mbuo duqv longx nyei jauv. Mbuo dongh yie gorngv jiex daaih wuov deix liuz ninh gorngv, mbuo mv duqv za'heix mv duqv longx liuz ninh tengx mbuo nyei jauv. Dongh mbuo maaih baengc wuov deix, mbuo ei jienv zoux jienv mingh, mbuo nyei baengc naaic heng jienv mi'aqv, zoqc jienv mi'aqv, longx jienv mi'aqv. Liuz hmuangx doic mv horpc naaic hmuangx doic horpc jienv mi'aqv. Liuz maaih haaix nyungc sic naaic sic hlo nyei sic naaic faix jienv mi'aqv, faix jienv mi'aqv, nzengc mi'aqv. Jiex daaih zinh nyaanh orqc, zinh nyaanh naaic mv zeiz gorngv mbuo zoux za'gengh ndom dangh njiec daaih buangv nzengc ndui-ndui nyei, longc hingh nyei se mv zeiz. Mv baac mbuo manc-manc haih yiem duqv jiex hnoi nyei, manc-manc duqv jienv mingh hnangv nor. Aengx caux mbuo mienh dongh wuov gorngv hngongx wuov oc. Mbuo gorngv nqemh hngongx haic, mbuo yaac mv dungx gorngv nza'heix. Norm njaaux naaiv ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo nimc ging naaiv, mbuo duqv dongh longx buoqv jauv naaic liuz aengx mbuo bun mbuo naaic hnyouv ganh guai, hnamv haaix nyungc tong, zuotc haaix nyungc gauh haih nor oc. Mbuo maaih nzauh nyei baengc yaac baengc longx, haih longx nyei. Liuz jiex daaih mbuo sou-nzaangc mv haih yaac mbuo manc-manc zuotc jienv mingh naaic, nimc jienv ging mingh. Nimc ging naaiv ninh aengx haih tengx mbuo maaih hnyouv jangx longx, mbuo zuotc jienv mingh bun mbuo haih doqc jienv ging, nimc jienv ging mingh. Liuz mbuo hoqc hnyouv gauh tong hnangv nor. Liuz hnangv nor nor mbuo dongh mbuo gorngv haiz gox liuz aqv, mv duqv zoux nor, zoux mv cuotv hnyouv aqv nor yaac mv duqv hnangv nor hnamv. Mbuo haih hoqc duqv heuc fuc nyei mbuox yaac heuc fuc nyei mbuox, haih hoqc duqv ging, coqv hoqc haih hoqc ging nangv. Mbuo coqv hoqc nyei mienh hoqc ging nangv. Liuz lauh aeqv, mbuo hoqc ging ndaauv, manc-manc hoqc jienv mingh, coqv hoqc hoqc nangv nyei ging hoqc hoqc jienv ndaauv jienv mingh. Jiex daaih yie aengx gorngv heuc fuc nyei mbuox wuov, mbuo mv duqv za'heix gorngv heuc fuc nyei mbuox naaic aqv, zoux mv cuotv haaix nyungc mv zeiz oc. Mbuo zoux norm gong-daqv nyei mienh, mbuo haiz yie gorngv jiex gorngv maiv duqv za'heix gong-daqv faix lungh muov mba'biei domh mueiz naaic yaac zoux wuov. Fuc nyei njaaux naaiv, heuc fuc nyei mbuox yaac daaih hnangv ging nor, daaih ndongc ging tengx duqv. Mbuo nimc ging nangv nyei ging yaac ninh yaac longx nyei. Mbuo mv duqv gorngv ging nangv naaic tengx duqv aqv, maiv oix mangc yaac mv zeiz oc. Mv fai buatc mienh nimc ging nangv wuov deix, mv fai mienh, mbuo buatc mienh bietv jaaix daaih, mienh mv haih nimc ging lo haaix, fai mienh doqc ging camv, mbuo mangc faaux mueic lo haaix, mbuo yaac mv duqv zoux oc, zoux mv duqv. Deix naaic dorngc nyei jauv wuov oc. Mbuo zoux duqv naaic, haih hoqc duqv mbu'ziex nyungc hoqc jienv mingh wuov. Hnangv nor naaic mbuo duqv longx jienv mingh aqv oc. Deix naaic yie gorngv taux naaic liuz mv nzunc aeqv, yie doqc naaiv ging, mbuo nimc ging naaiv ninh tengx duqv mbuo longx nyei jauv naaiv yie doqc mv diuh ging naaiv eix leiz. doqc deix bun mbuo duqv hiuv. Nduov, mv diuh ging naaiv oc, yiem naaiv sou naaiv oc, mbuo mangc naaiv diuh ging naaiv, naaiv heuc Janx-Kaeqv waac guoqv yie gorngv ตีสร้าง Pu-Saac Bienh Yienx Ging. Nduov, ตีสร้าง Pu-Saac nyei buonv yuonx mienh nyei ging. Aeqv, liuz yie doqc bieqc gu'nyuoz mingh bun mbuo duqv hiuv. Naaiv ninh gorngv, naaiv ninh gorngv hnangv nor oc. Ninh gorngv, mbuo mienh haaix dauh haiz mv diuh ging, haiz mienh nimc mv diuh ging, yaac duqv mv deix gong-daqv. Mbuo caux jienv nimc mv deix ging yaac duqv mv deix gong-daqv. Mbuo aengx bun nyaanh daaih ceu mv diuh ging yaac duqv mv deix gong-daqv. Liuz nor, duqv mv deix gong-daqv nyei mienh naaiv, mv zeiz gorngv mbuo baamh mienh hnangv. Tin-dorngh nyei mienh oc, yiem tin nyei naaic juqv jaaix wuov, Tin-Hungh, Yesu, Nyutc Daaix Hungh, mbuo Lauv Mungz Niangh, mbuo yietc zungv yaac duqv haiz mv deix ging naaiv, ninh mbuo yaac duqv longx nyei nor oc. Duqv longx aqv. Mv zuqc yie gorngv deix naaiv 28 nyungc bun mbuo duqv hiuv maaih 28 nyungc jauv gauh camv naaiv lorqc. Mv baac yie gorngv naaiv 28 nyungc bun mbuo muangx. Ninh gorngv, nimc mv diuh ging, haiz mv diuh ging nyei mienh caux nimc mv diuh ging nyei mienh, bun nyaanh mienh nimc mv diuh ging nyei mienh duqv mv deix naaiv. Hnangv nor nor, mbuo mingh haaix ndau nyei mienh yaac gu'nguaaic tin-fin fai wuov Jung-Hungh yaac ziux goux mbuo, gan jienv mbuo. Liuz, mbuo nyei gong-daqv, hnoi-hnoi mbuo nyei gong-daqv ziouc buonc tim jienv mingh. Jiex daaih, mbuo dongh wuov hnyouv mv cing, maaih hnyouv mv cing nyei jauv nyei mienh, m'deix jauv-louc naaic ninh ganh maaih tengx mbuo goiv jienv mingh, bun mbuo maaih longx jienv mingh. Aengx jiex daaih, mbuo haih zoux gong-daqv mv mingh nyei jauv yaac mv maaih aqv. Mbuo maaih wuov tim tengx mbuo zoux gong-daqv nyei jauv mingh. Aengx caux mbuo yietc liuz mv zuqc ngorc, haaix zanc yaac maaih hnaangx nyanc, maaih lui-houx zuqv nor oc. Jiex daaih aengx caux nduov mbuo maaih, mbuo yaac mv zuqc buangh wuov domh baengc, baengc zingh hoic mbuo nyei baengc wuov. Aengx caux dongh wuov mbuo yaac mv zuqc buangh wuov wuom guaatv wuom yiemx nyei kouv naanc, yaac mv zuqc buangh wuov domh douz buov nyei zeqc naanc. Jiex daaih mbuo yaac mv zuqc buangh, mbuo yaac mv zuqc buangh wuov janx-zaqc, zaqc zingh nyei jauv, zaqc zingh nyei jauv, nimc mienh nyei zaqc deix naaic mbuo mv zuqc buangh naaic. Aengx caux mienh yaac ceng mbuo, mbuo yiem haaix ndau mienh ceng mbuo. Aengx caux wuov, mbuo yiem haaix ndau yaac wuov dongh naaic tin-fin, tin-mienh, Tin-Hungh mbuo, wuov, yiem tin nyei mienh, fai mienh ciouv mienh doqc yaac njoux mbuo nyei nor oc. Weic zuqc mienh ciouv mienh doqc naaic ninh mbuo yaac oix zuqc haiz ging nyei, ninh mbuo sai duqv longx. Hnangv nor jiex daaih, wuov, mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh lorqc nor, mbuo dieh seix naaic mbuo haih duqv torqv saeng benx m'jangc dorn aqv. Goiv mbuo m'sieqv dorn benx m'jangc dorn mi'aqv. Jiex daaih mbuo jienh kangv haih torqv saeng bieqc wuov hungh diex nyei ziouv, benx hungh diex nyei sieqv nor wuov oc. Jiex daaih aengx mbuo yietc liuz haaix zanc yaac torqv saeng daaih buonv-sin nzueic wuov oc, maaih nzueic nyei jaax. Aengx caux mbuo jienh kangv zanc-zanc torqv saeng mingh wuov tin-dorngh, mbuo torqv saeng mingh tin-dorngh. Jiex daaih aengx mbuo jienh kangv zanc-zanc haih duqv benx hungh diex, torqv saeng benx hungh diex nyei mienh. Aengx caux mbuo haih hiuv duqv mbuo zinh ndaangc wuov seix wuov, mbuo zinh ndaangc wuov seix mbuo zoux longx nyei jauv fai haaix nyungc ciouv nyei jauv naaic mbuo haih hiuv duqv m'deix nor oc. Aengx caux borqv mingh nduov, mbuo maaih haaix nyungc dongh mbuo oix longc longx nyei jauv wuov, longx nyei jauv naaic ninh ganh daaih cui mbuo, daaih foux mbuo, duqv mbuo duqv longx wuov oc. Aengx caux mbuo 健康 nzengc-nzengc wuov, mv zeiz gorngv 健康 nzengc-nzengc oc, ninh gorngv yietc liuz mbuo dongh wuov njien-youh wuov biauv mienh wuov. Jiex daaih aengx caux mbuo yaac mv zuqc buangh wuov jomc nyei jauv, jomc zinh jomc nyaanh nyei jauv. Aengx caux mbuo maaih haaix nyungc kouv nyei jauv naaic, ninh 健康 wuov mietc nzengc mi'aqv, mv daaih buangh mbuo, mbuo mv zuqc buangh wuov ciouv nyei jauv oc. Aengx caux dongh wuov mbuo mv zuqc buangh wuov ciouv nyei jauv. Yiem haaix norm dorngx naaic mbuo mv zuqc mingh buangh naaic maaih waaic nyei jauv bun mbuo wuov. Jiex mingh aengx mbuo nyei mbeix mbeix orqc, mbuo mienh mbeix mbeix ciouv mbeix waaic nyei mbeix bun mbuo wuov, mbuo yaac mv zuqc mbeix deix mbeix. Mbuo haaix zanc aeqv, mbuo njormh naaic mbuo mbeix wuov longx nyei mbeix hnangv. Aengx borqv mingh nor, nduov mbuo nyei hmuangv doic orqc, mbuo nyei cien-ceqv naaic, mbuo nyei hmuangv doic cien-ceqv naaic yaac nduov mv zuqc leih mbuo. Haaix zanc yaac nduov mbuo nyei norm dorngx naaiv aengx gorngv nzunc, mbuo nyei cien-ceqv nzuonx seix mingh wuov deix, ninh mbuo kouv la'haaix wuov deix, mbuo naaiv nor beiv taux gorngv dongh wuov mbuo nimc ging naaic, mbuo douc mbuo nyei cien-ceqv mingh wuov fuc nyei deic-bung wuov hnangv nor. Aengx caux mbuo haaix zanc yaac 健康 torqv saeng, yiem wuov maaih fuqv maaih loqc nyei mienh nyei, maaih gong-daqv longx nyei mienh nyei biauv hnangv nor. Aengx borqv mingh ninh mbuo hnangv nor aengx caux wuov, dongh wuov singx mienh oc. Singx mienh naaic mv zeiz fin-mienh. Fin-mienh naaic Tin-Hungh mbuoqv naaic mv zeiz singx mienh. Singx mienh naaic dongh wuov benx fuc mingh wuov deix. Hnangv nor mbuo nimc mv diuh ging naaiv, dongh naaic wuov singx mienh haaix zanc yaac ziux goux mbuo liuz aengx caux ninh mbuo ceng jienv mbuo hnangv nor. Liuz aeqv, jiex daaih aengx mbuo haih duqv wuov maaih cong-mengh nyei jauv. Nduov wuov aengx jiex daaih mbuo aengx maaih wuov korv-lienh hnyouv nyei jauv, yietc liuz maaih korv-lienh hnyouv nyei jauv. Nqa'haav laai nor mbuo nimc mv diuh ging naaiv, mbuo haih mingh duqv taux fuc nyei deic-bung. Mv zeiz gorngv nqa'haav laai cingx duqv taux lorqc, mbuo nimc mv diuh ging naaiv mbuo daaih duqv mingh taux fuc nyei deic-bung, mbuo haih duqv benx fuc nor oc. Liuz aeqv, dongh mv buonv sou naaiv, mv buonv sou naaiv yie mbuo yietc norm อาทิตย์ nimc buo hnoi. Buo hnoi naaic gorngv ziangh hnoi hmuangx oc. Buo hnoi naaic yie mbuo nimc buo baan diuh ging. Liuz aeqv, mv nzunc yie gorngv taux mv deix yie gorngv mbuo naaiv bun mbuo muangx, bun mbuo duqv hiuv. Liuz lorqc nor, se mbuox taux mbuo mienh muoz, mbuo longc gong-daqv nyei mienh, mv duqv hnamv naaiv hnamv wuov camv. Mbuo oix longc gong-daqv nyei mienh, mbuo longc longx nyei mienh mbuo mv duqv nzauh aqv. Meih mbuo duqv nzauh aqv, zinh ndaangc naaic mbuo nzauh. Ih zanc aeqv, mbuo haiz liuz nyei mienh, oix longc mbuo gunv daaih caux jienv yie mbuo zoux. Yie gorngv taux bun mbuo yietc zungv oc, mv baac yie gorngv muonc deix hnangv nor bun mbuo duqv hiuv gorngv, mbuo zinh ndaangc maaih nzauh zeqc naanc. Nimc ging naaiv mbuo zeqc naanc zoqc jienv mi'aqv, jomc zinh jomc nyaanh nyei jauv yaac wuov jiex duqv mingh nyei, haaix nyungc yaac jiex duqv mingh nyei. Liuz hnangv nor, mbuo mienh yaac gorngv camv. Mv maaih dorn aqv. Norm dorngx naaiv lengc jeiv mbuox mbuo gorngv, mbuo zinh ndaangc mbuo gorngv mv maaih dorn, mv maaih, nza'heix mv maaih buoz hungh dorn, mbuo yaac mv duqv nzauh. Norm njaaux muonh naaiv, sieqv yaac haih buov duqv hung, sieqv yaac haih nimc ging. Mbuo haiz yie gorngv diuh ging naaiv bun mbuo muangx naaiv. Haaix dauh haih zoux duqv nzengc, mbuo yaac mv zuqc nza'heix gorngv mv maaih buov hung dorn, mbuo yaac mv zuqc nzauh. Iu-Mienh fu'jang miuc naaiv dauh dauh haih zoux duqv nzengc. Hnangv nor naaiv mbuo sienx haaix nyungc nyei mienh, sienx haaix nyungc nyei mienh naaiv se gorngv taux sienx sipv mienv nyei mienh, mbuo guangc njiec sipv mienv nyei jauv, mbuo caux jienv mbuo zoux. Jiex daaih sienx Yesu Tin-Hungh nyei mienh yaac mbuo haih tiuv aqv, tiuv daaih caux jienv mbuo zoux. Weic zuqc tin nyei njaaux fuc gorngv naaic yaac, naaiv mv zeiz nyei waac oc, yiem wuov king fuc gorngv, yiem tin nyei mienh naaic juqv jaaix naaic, tin naaic se juqv jaaix oc. Juqv jaaix nyei mienh yaac maaih kouv nyei zuiz-nipc camv haic nor oc. Liuz hnangv nor nor mbuo dongh haaix dauh oix longc gauh longx wuov, mbuo sienx haaix nyungc caux yie mbuo zoux duqv aqv. Liuz mbuo maaih dorn maaih jueiv yietc zungv gapv jienv zoux. Mbuo zoux nyei mienh yaac dauh dauh naaic mv hatc dingc mbuo daaih naaiv zoux norm njaaux muonh naaiv. Mbuo oix longc daauh horngh gong-daqv, mbuo oix longc wuov duqv longx gauh siepv jiex wuov deix, mbuo cuotv biauv zoux gong-daqv, zoux sai-diex, zoux duqv gong-daqv gauh camv. Liuz haih cuotv biauv nyei mienh mbuo yiem biauv yaac naaiv yie mbuo mienh laaic duqv gorngv sienx Fuc zoux, sienx Fuc nyei njaaux nyei mienh dauh dauh naaic oix zuqc bieqc miuc nzengc mv zeiz oc. Mbuo haaix dauh bieqc miuc wuov deix, mbuo nyei hmuangv doic auv nqox haaix dauh bieqc miuc wuov deix, meih mbuo yaac, meih mbuo nyei auv oix bieqc miuc, mbuo nyei nqox yaac longx hnyouv nyei bun bieqc. Mbuo nyei auv oix bieqc miuc, mbuo nyei nqox yaac longx hnyouv nyei bun bieqc. Mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv oix bieqc miuc zoux gong-daqv, mbuo yaac longx hnyouv nyei bun bieqc. Zoux nyungc longx nyei jauv dongh yie gorngv jiex daaih naaic mbuo haiz naaic. Liuz aqv, haih yietc zungv zoux yaac gauh longx jiex. Yietc zungv zoux naaic gauh longx jiex. Naaic yaac mv zeiz yie guaih gorngv oc, yie gorngv mbuox mbuo yie zuotc daaih. Zuotc naaiv mv zeiz guaih zuotc daaih hnangv. Yiem wuov ging yiem sou nyouz, ninh mbuo zoux jiex daaih gengh duqv longx nyei, ninh mbuo cingx zoux wuov. Norm dorngx naaiv yie gorngv, mbuo haiz yie gorngv yiem wuov video wuov, yie aengx daaih nqaang gorngv deix nyungc zeiv bun mbuo muangx gorngv gong-daqv longx ndongc haaix oc. Yiem wuov maaih norm fangx nangh yie gorngv wuov, mbuo ganh bieqc mingh muangx, dongh wuov yietc norm mingh lorz juqv norm wuov oc. Norm dorngx naaiv yie gorngv taux naaiv, dongh wuov, wuov dauh horqc siangx muangx, ninh gan jienv wuov deix doic, yietc guanh janx, yietc guanh doic mingh, ninh mbuo gorngv ninh mv hiuv, ninh mv hiuv duqv wuov deix mingh naaic haih benx haaix nyungc, ninh caux jienv mingh nor, ninh mbuo gorngv naaic, maaih deix mienh hiuv nor gorngv mbuox ninh, meih hiuv duqv nyei, meih daic, meih mingh naaic meih daic aqv nor oc. Meih daic nor, ninh, o, ninh daaih hiuv duqv daic yaac ninh duqv gong-daqv nyei, ninh zoux sai-diex mi'aqv, ninh duqv domh gong-daqv, ninh mv zuqc nzauh nor. Hnangv nor ninh mingh nor, yietv bieqc ninh mbuo norm wuov jaqv machine wuov oc. Yietv bieqc norm jaqv machine naaic zinh ndaangc nyei mv maaih Fuc nyei njaaux muonh, mv nimc ging nyei mienh, mv maaih Fuc nyei precept nyei mienh, mv maaih Fuc nyei jaaix nyei mienh, daic mbu'ziex cin mbu'ziex waanc yaac mv maaih dauh hiuv. Mbu'ziex hnyangx mbu'ziex waanc hnyangx haaix dauh hiuv, daic mbu'ziex mienh yaac mv hiuv. Liuz ninh nyei maaih dauh horqc siangx, ninh maaih faatv, ninh zoux horqc siangx ninh jang hoqc dorng horqc siangx daaih duqv 10 lengh hnoi hnangv. Hnangv nor nor, wuov deix gorngv mbuox ninh, meih mingh naaic daic aqv nor, ninh yaac maiv zuqc gamh nziex daic, weic zuqc ninh maaih norm hnoi daic nyei. Ninh daic naaic ninh daaih benx Fuc mi'aqv, naaic zien nyei fai mv zien hnangv nor. Ninh, o, ninh yietv bieqc norm machine, yietv gapv ninh aqv, norm jaqv naaic daic mi'aqv. Ga'sie ninh nyei faatv douc henv wuov. Liuz yietv gapv ninh, hlatv ninh cuotv mingh, ninh za'naaic ninh nyei sin za'naaic benx yietc dauh wuov Fuc mi'aqv oc, benx wuov พุทธเจ้า nyei fangx mi'aqv. Nzunc hnoi cingx daaih haeqv dongh guanh, dongh gunv norm deic-bung nyei hungh diex wuov. Norm gunv norm deic-bung nyei hungh diex naaic hiuv duqv naaic zoux haaix nyungc hnangv nor aqv. Liuz nor, bieqc miuc mingh naaic horqc siangx, naaic horqc siangx gorngv, O, naaic mbuo zoux mienh daic naaic camv naaic mbuo maaih zuiz aqv, mbuo maaih zuiz camv jiex loh. Ninh mbuo yietc biauv hmuangv doic naaiv, ninh mbuo yietc biauv hmuangv doic zanc naaic bieqc miuc nzengc mi'aqv orqc. Zanc naaic zoux horqc siangx nzengc mi'aqv. Ninh mbuo yietc zungv duqv longx nzengc mi'aqv, siepv siepv nyei longx niaa. Naaiv yie gorngv taux mbuo mienh gamh nziex duqv wuov zoux horqc siangx nyei mienh wuov oc. Hnangv nor, mv baac mbuo mv haih zoux horqc siangx deix mbuo yaac mv dungx nzauh. Zoux duqv manc manc zoux jienv mingh liuz haaix dauh zoux horqc siangx cuotv biauv zoux gong-daqv, mbuo haih duqv gong-daqv ndongc naaiv. Jiex daaih yie gorngv norm da'nyeic norm gong-daqv longx wuov oc, mbuo haih muangx duqv haiz wuov. Yiem deix yie gorngv deix yietc norm mingh lorz juqv norm wuov fangx nangh wuov video yiem YouTube wuov. Maaih norm yie gorngv taux wuov, maaih norm dorngx yie gorngv taux, maaih norm ziangh hoc nor, maaih dauh hungh diex nyei deic-bung yiem norm mungv wuov, maaih zaqc baeng bieqc daaih weih yietc norm zingh weih gormx mingh, nduov, oix mborqv norm zingh aqv, mborqv norm mungv waaic aqv. Liuz nor, maaih dauh yietc dauh horqc siangx hnangv yiem jiex gemh maeng ndiev ninh zoux gong-daqv, duqv gong-daqv hlo hlo nyei liuz nor, wuov deix baeng dangv nzoih nzengc wuov ndiev mungv oix mborqv aqv. Liuz nor ninh yiem wuov jiex ninh huin sin daaih njiec mangc aqv. Mbuo yangh mienh naaic, cuotv buatc ninh da'nqaang njiec naaic, njiec daaih mungv naaic, ninh mbuo buatc ninh wuov jiex njiec naaic yietc norm zorng naaic daaih, nduov, maaih yietc guanh baeng camv jiex homx homx nyei gan jienv ninh daaih aqv. Haeqv wuov deix wuov zaqc baeng oix mborqv norm mungv wuov deix zaqc baeng daaih gamh nziex ziang naaic biaux nzengc nyei. Ziang naaic da'bung zaih taaix-baengh nyei, mv zuqc mborqv jaax, mv zuqc zoux hnyungv. Mbuo mangc gaax fuc nyei gong-daqv dongh yie gorngv ndongc mba'hnoi njang naaic mbuo mv gaengh hiuv. Zaeqv duqv wuom-baax daaih zoux lingh zoux deic mbuo mv gaengh hiuv. Aengx ndongc ndaai maanc njang mbuo mv gaengh hiuv, mv gaengh bieqc hnyouv. Aengx caux ndongc zoux duqv fai-faix ndongc haaix njang daaih bun mienh camv longc wuov mbuo mv bieqc hnyouv nor, mbuo muangx gaax norm, mv dauh nduov horqc siangx naaiv ninh zoux gong-daqv daaih ndongc naaic henv wuov orqc. Hnangv nor, sienx fuc nyei njaaux naaiv mbuo, mbuo mv daix mienh, mbuo mv mborqv mienh, mbuo mv hemx mienh, mv gorngv hnyouv mbuo kungx zoux longx dauh dauh naaic duqv longx wuov. Liuz hnangv nor nor, yie mbuox taux mbuo mienh muoz gorngv, yie nor hiuv duqv naaiv gengh longx nyei. Liuz longx longx mbuo muangx naaic hiuv aqv. Jiex daaih yietc biauv hmuangv doic, haaix dauh jiez gorn zoux dauh duqv longx ndaangc, liuz tengx yietc zungv nyei. Yietc zungv jiez gorn gapv jienv zoux naaic gauh longx jiex. Mbuo mv dungx longc norm eix leiz gorngv zuonx nyei die nyei maa daic mingh, yie daaih maanc zoux naaic dorngc mi'aqv oc. Dorngc mingh zoux hnyungv, zuonx mbuo die mi'aqv maa daic mingh liuz, zuqc hnoi ninh mbuo naaic mingh haaix torqv saeng njiec ai kouv buoz jaaix mi'aqv. Liuz aeqv, hnangv nor yie aengx gorngv taux mbuox mbuo mienh muoz, mbuo dongh mbuo haaix dauh gorngv mbuo domh hoz fu'jueiv mienh, guai nyei mienh wuov deix, meih mbuo longc wuov deix zoux mv duqv ngaih. Mbuo zoux jienv mingh, mbuo gong-daqv camv jienv mingh. Dongh mbuo jomc wuov deix, haaix dauh dongh gorngv mbuo jomc wuov deix yaac mbuo zoux naaic tim jienv mingh. Aengx caux dongh mbuo haaix dauh dongh wuov, mbuo nyei benx hnangv gorngv mienh lengh mienh mi'aqv wuov, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei dorn-jueiv, mangc faaux mueic mbuo cingv mbuo cuotv mingh wuov, deix mienh yaac mbuo mv duqv hec gorngv maiv mienh ziux goux mbuo, maiv lamh mbatc dorngx aqv nor wuov oc, mv duqv nzauh. Fuc nyei njaaux naaiv mbuo yietc zungv zoux, mbuo mv duqv gorngv zoux gong-daqv dongh naaic hnangv, mbuo lomh nzoih tengx doic. Mbuo maaih norm kuv hnyouv, meih tengx yie tengx meih. Liuz aengx caux maaih yietc nyungc gorngv liangv nyei, mbuo sienx fuc naaiv beiv taux hnangv mbuo haaix dauh, beiv taux hnangv mbuo nqox nzueic fai mbuo auv nzueic, mbuo yaac mv zuqc za'heix gorngv sienx norm njaaux mienh naaiv oix zuqc maaih hienx auv hienx nqox naaic, mbuo mv zuqc nzauh naaic. Zoux hnyungv mbuo bietv taux biaa jaaix mi'aqv. Haaix dauh bietv taux biaa jaaix mingh, yietc guanh mienh caux jienv yietc guanh mienh yietc baeqv yaac baac, ziex ziepc yaac baac, mbuo auv mbuo nqox nzueic yaac mbuo hiuv duqv gorngv ninh yiem maaih jienv biaa jaaix naaic ninh mv hienx auv mv hienx nqox aqv. Liuz mbuo bungx duqv hnyouv mv zuqc za'heix gorngv mbuo auv zuqc hienx nqox, mbuo nyei nqox hienx auv. Mv baac mbuo caux jienv sai-diex mingh haaix ndau, caux mbuo nyei nqox caux jienv sai-diex sieqv dorn laaic duqv wuov sai-diex sieqv dorn bueix mbuo nqox norm njaaux mienh naaic. Norm njaaux naaiv zoux sai-diex nyei mienh ninh mbuo mv bueix nqox aqv. Zoux m'jangc dorn sai-diex ninh mbuo mv bueix mienh nyei auv, mv bueix sieqv dorn aqv. Mbuo zuqc bieqc hnyouv hnangv nor oc. Aengx caux dongh wuov mbuo maaih gauh jangv hnyouv deix, beiv taux hnangv mbuo maaih wuov cien-ceqv yietc biauv mienh zutc nzengc, ndortv naanc nzengc wuov deix, mv maaih aqv. Deix yaac mbuo duqv nzauh, mbuo maaih norm hnyouv korv-lienh taux mbuo cien-ceqv haaix dauh naaic mbuo bun gong-daqv zinh, nimc ging lorz haaix, hietv jienv wuov baaih weic lorz haaix, njoux duqv ninh mbuo, douc duqv ninh mbuo cuotv nyei hnangv nor. Liuz norm njaaux naaiv mbuo haih daaih duqv taux yaac caux jienv zoux gong-daqv. Mbuo daaih mv taux mbuo yaac bun gong-daqv zinh daaih. Yie mbuo zoux naaiv zien nyei, mv zeiz gorngv nduov mbuo zinh nyaanh. Mv deix jauv naaiv nqa'haav hingv yie aengx maaih maanc gorngv jienv mingh. Ih zanc yie gorngv mv borqv waac, yie gorngv njiec mbuo naaiv liuz, norm 15 norm waac naaiv yie gorngv gengh dorng liuz mbuox taux mbuo lomh nzoih bieqc hnyouv dauh dauh. Gunv maaih jorm nyei hnyouv mbuo zoux jienv mingh wuov deix, meih mbuo gunv bieqc hnyouv gorngv longx nyei, mv duqv faix hnyouv. Mienh ndongc haaix daanh mbuo yaac mv duqv nduov faix hnyouv. Meih mbuo mv gaengh zoux deix, meih mbuo haaix yaac mbuo mv duqv gorngv laaic yie nduov mbuo, laaic yie nduov mbuo, mv zeiz, mbuo mv duqv laaic yie hnangv nor. Yie zoux hnangv wuov, yie gorngv jiex daaih wuov, Fuc ninh gorngv ninh zoux duqv nyei, mbuo yaac zoux duqv nyei hnangv nor. Yie mbuo zoux jiex daaih mienh maaih singx laangh fim wuov deix, bieqc hnyouv longx wuov deix zoux jienv mingh, ninh mbuo daaih duqv longx nyei. Dongh norm dorngx naaiv Si^jaa^morn ninh Fuc nyei auv ninh yaac gorngv, ih zanc yie gorngv borqv norm dorngx gorngv dien waac, ninh gorngv, Si^jaa^morn ninh Fuc nyei auv ninh gorngv taux, ninh gorngv, mbuo zinh ndaangc zoux daaih dorngc ndongc haaix camv wuov deix jiex mi'aqv. Liuz mbuo oix zuqc zoux zuqc nyei jauv mingh, aengx caux mienh zoux dorngc nyei mienh mbuo mv duqv mingh zunc zimh wuov zoux dorngc nyei mienh. Zoux haaix nyungc deix mienh zoux mv duqv, zoux haaix nyungc deix mienh biaux, fai deix mienh guangc naaic, mbuo mv duqv zimh mingh zimh deix mienh. Mbuo zimh deix mienh naaic ninh mbuo zoux mv duqv, ninh mbuo zoux dorngc mi'aqv. Mbuo zimh ninh mbuo naaic, mbuo aengx lorz ninh mbuo zuiz-nipc. Mbuo ganh nyei zungv naanh mv naaic duqv ndutv aqv. Mbuo aengx lorz ninh mbuo zuiz-nipc daaih caux jienv mbuo nyei, jaa jienv mbuo hniev-hniev nyei hnangv nor wuov oc. Mbuo mv duqv mingh zimh. Mbuo zoux gong-daqv naaiv, mbuo hnangv nor mbuo zimh wuov, mbuo nyei zoux duqv zuqc nyei mienh. Zoux duqv zuqc nyei mienh aeqv, mbuo zimh wuov sai-diex, ziangh jienv nyei sai-diex, aengx caux wuov nimc ging i nyungc dongh naaic jienv oc. Sai-diex, ziangh jienv nyei sai-diex caux wuov nimc ging nyei sai-diex naaic, m'deix naaic zuqc mbuo gan jienv naaic zoux yietc guanh naaiv, mbuo mingh duqv wuov oc. Baengh orn bun mbuo. Dieh nzunc maaih coc aengx gorngv borqv mingh.